Қарсы аламыз. Қарсы алғанда сол, былтырғыдай ғой. Болмайды. Қазір. Сендерге бір дүние айтайыншы. Біз старостаны қалай сыйлайтынымызды білдіруіміз керек қой. Ой, біз оны старост ретінде емес, жайдос ретінде сыйлаймыз ғой. Әрине. Сен біздің старостамыз десек, жапақтанмай болып қаламыз ғой. Соны айтсаш. Ең алдымен ол бізге адал дос. Әрине. Сосын барып старосты. Қане, басқа қандай ұсыныстарың бар? Айтсаңшы енді? Менде күшті идея бар. Бағана бер қарап отырмын, құттықтауларың бәрі жаттап алғандай. Ал? Менде күшті идея бар. Яғни менің тосын сыйым. Оригинальный! Оригинальный құттықтау болды. Нигзат, балымыз ақ па? Иә. Кім әкеп берді? Мамам. Мамам әкеп берді. Берші бізге? Әй, барда яққа салып беш. Күти-күти-күти-күти. Күдіш. Ой-ой-ой-ой. Міне. Күти-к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 үти-
сақташ. Ой, берш. Ой. Иди, кстати, аталардың қалай жетін білесің бе? Ой, аталар деген сұмдық жейді ғой. Бүйтіп алады да. Бүйтіп алады да аталардың балмұздақта. Мысықтар қалай жетін білесің бе? Мысықтар. Мяу, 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 рррррррр деп алады да. Хап, деп жоқ болады ғой.
балмұздағы жей аласыңдар ба? Ой, қоз деген балмұздағы жемейді ғой. Кәмпит дейді. Онда қазір. Мәнді, қосыласы жөнді. Осы кәмпитті қайдан аласың? Үйден де? Қай жерден? Сандықтан. Апам ұрыспай ма? Ой, білмейді ғой. Біліп қойсаңшы. Ой, кәмпитті санайт дейсің ғой. Кілтін қайдан аласың? Кілтін бе? Так. Бірінші, екінші, үшінші көрпен астында. Тойып кеттім, кәмпит алып келеш. Ой, кеше жедің ғой? Бүгінде жегің келеді. Ой, апаң алып қойды. Апаң санап қойды дейсің ба? Ой, анда, жүр кеттім. Thank you.